kardom kar pius kelang radoan ili tum kar biang long arat kat do kawita chisni lo non nangli pudok dok lo kar biang long termas council MEC election lasi ili tum along kaprek a constituency long kecipate dun a candidate along sedame cingki jitan lo non ili tum atung kedu laki lumbajong MEC constituency pen kithurdun abang fu along pen cingki jitan ji lasi kecengsi kardom nang lipan porang cipi ko lasi nang kopi arjan pen ma lapen ke kopi ni kang si lapen kopi ke nang ni ke kopi si nang ni thang arjan dun kom klar tak pen rar pan bachini ta nili labangso autonomous council election lo nili arni arjan pen si itudun laben kedang tang kenangan lingkar nili lumajong ahawar humri lo lumajong arat kisum ke boy alang litum kupisi alang litum kenang sot ahorngo amukha nili thekdang nong iklo towar pen chenglo kijun alang pen chenglo osmara tum lokecharli asai em kimesen ka beajok nili penangan ki umri dam pen theklong iklo ningduk lo lapen ningduk lo nili lason ke thekdam long pen athe nili tum Karbiang Long district amahang thekdet pen lapen 1952 nganingkan pen council elitum Karbiang Long district council amahang ke thek aningkan pen non puan lumbajong hawar papidu hubla la sojo ke papidu hub ajok kenang anara tu non amta kisum kobonga nili non election arui pupe election na pangka nili damiklo nili umuri damiklo kenang ara penting kiche wa chungwai lo aja karara tu nali thandun ke ningduk pe 300 meme ningkan klikepra ini pen apang pen alang itum arong amahang ke thek pen tanun buan ta lang tu galang segi junna lasi nili jongsi labang so election along kachokati do ning ke hak ba akemanga sondu jongsi nili laso election along haidunde ulote lahai labang so hawa ke pacing turji apan radatum kenang so da hormuan nili alang itum kan pajir pon thekji mane uci nili ke matha lasi laso joine nili laso election songwe pen ka chapati dun lapen mo jongsi radatum nagicing hompen aning iting sampen nili panai pe hai pon pulote nili alang itum kisum ke boy alam do antame alang itum kan ichi kimesen asaya mokha nili klempon thekji mani usi kemata tate nangli ko ang kachisik kachida kapan ke komentu pensi la election mate politics ahin nangli ning ke hang napusan nili jasame politics abang ke apang kan daklem dun bomlo sita actively nili 2016 naningkan pensi nili politics long kengkan ke jorun tangte nangli ko an nganing jithe ko an abora phai pensi ke haji napusan ning jithe non ako kang nili pupon tek telang ko an pen tong ke haji ni sita nili non lumbajong ara pan ning ke jithe do athe party abang ke wang bomlo dam bomlo bon sita nes kongres ta cari long lo la so pang SDC ta cari lo non BJP cari bomlo la si party atuma bang ke hindo ku ya we ajada party putame hidup ke lagara ta pan ke pacing thur ponji pan asai si yeng bon bon sita
lahaya party kacari pon asongja po watun kiduk kela karada farman ke matha pon sekte ba alang litum kisung ke boya du karja pipon peda abang si kelang jam nanti penanganan ingkam CMEM ke mana tunta dulu dak lumba jonga hawar ujet kali angkong karbiang longa hawar ta non anda pasti dulu lagi jadi rara pan itu kantungnya lah tuan alang itu manghu hepin pen ahok rara pan karja pitiji ma alang itu kisung ke boy adu alang itu mulong kacerap citu dunji lasona songja pu pansi alang itu ingwai pon nanti usinili kacunung di kantung tangte ilitum aporta du igolo jo alang li apor ilitum han cingki se than apor nang pipon akiru pilo tangte karmis kelang ara doan do mithak mi kardam